Cantik ayamnya teman-teman. Ini calon materi ini untuk ternak nanti nih. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama channel Ayam Hutan Hijau. Oke teman-teman, selamat pagi. Sekarang ini saya akan obati ayam hutan hijau saya yang masih muda ini. Dia masih kerok teman-teman. Kemarin waktu saya obati kemarin itu parah, dia matanya buta sebelah, bengkak mukanya itu. Jadi sekarang saya akan balas obati pakai ini amoxicillin sepotong sama bawang putih ukuran kecil teman-teman. Langsung ada perubahan, dan sekarang saya akan balas lagi teman-teman. Ini kemarin malam saya dengar ini krok teman-teman, jadi belum 100% sehat, jadi saya akan balas sekarang mengobatinya. Oke teman-teman, ikuti terus video ini ya. Jadi saya akan ini dulu teman-teman, akan nangkap, akan kasih keluar ayam. Tuh krok bunyinya, suara mulutnya itu krok. Oke teman-teman, sudah saya tangkap. Kemarin lemas ini, tapi sekarang agak segar sedikit. Jadi saya akan keluarin dari apa namanya. Oke teman-teman, mantap, sudah keluar ini. Nih krok bunyinya teman-teman. Biar dia tidak bisa bergerak. Nih, masih muda ini. Kemarin ini tegak jenggernya ini, tapi sekarang ini tuh bunyinya. Jadi masih belum terlalu sehat. Cantik ayamnya teman-teman. Ini calon materi ini untuk ternak nanti nih. Oke, saya akan masukkan obatnya nih dulu teman-teman. Kita masukkan seperti ini teman-teman. Kita kasih ini, buka mulutnya. Oke, mantap teman-teman. Lalu bawang putihnya, krok bunyinya. Lalu bawang putihnya teman-teman. Kita atasi ayam hutan kalau ngorok campur berak putih ini seperti ini teman-teman. Nih. Tapi gemuk ini teman-teman. Alhamdulillah. Ini ekornya ini lebat ini teman-teman. Mantap ya teman-teman. Ini ukur hampir bulan ayamnya, 2 bulan ada. Tuh tambahnya. Ini ukurannya ini 3 bulan ini teman-teman. Setelah weekend 2 bulanan. Si dua sakit tambah ya? Ya. Mau kedua deh. Itu duluan sebelum lepas. Ini sudah kurang lebih 2 bulan setengah ini teman-teman. Ayam ini. Kemarin ini tegak jenggernya ini, tapi dia kurang sehat jadi lemas. Ya jadi kerok nih. Ya, tuh dengar suaranya. Oke teman-teman, saya akan masukkan lagi. Semoga dia enggak terkena penyakit lagi. Ini saya yakin ini akan sembuh teman-teman. Pengalaman sebelum ini kalau udah ini agaknya merah, sudah berhenti bengkak. Kemarin ini yang sebelah sini, matanya ini enggak kelihatan ini. Ada bekas-bekas sedikitnya ini, bekas lagi sedikit nih teman ini. Kemarin nggak kelihatan langsung matanya ini teman-teman, berair.
terus saya obati pakai amoxicillin campur bawang putih seperti tadi itu. Terus pagi-paginya itu udah dia agak berkurang. Terus 3 hari langsung nggak ada teman-teman. Alhamdulillah sekarang ini tinggal masih kerok sedikit aja. Jadi saya akan masukkan lagi teman-teman. Oh mantap teman-teman, dia akan berontak. Bulu-bulunya aja habis jatuh tuh. Mantap teman-teman. Angkat roroknya. Lain nakal. Bukan tahun ini. Berarti kan. Krok bunyinya. Oke teman-teman, saya sudah selesai mengobatinya. Kita pisahin teman-teman sama yang ayam-ayam yang itu, yang segar itu, yang sehat ini. Kita pisahin, jangan satukan. Kalau kurang sehat itu nanti dia akan menular ke sini teman-teman. Nah, ini kita pisahin. Saya gantang di sini teman-teman, soalnya takut yang lain menular. Oke, teman-teman, saya akan gantang di sini dulu, takut nanti yang lain menular. Oke, gantang di sini. Malam pun saya taruh di sini teman-teman. Alhamdulillah tempat kami di sini aman, nggak ada pencurinya. Yo lu omnya, yo aparan? Senggak ayam no aparan? Degutu. Hah? Yo degutu. Senggak? Jauh. Nah, ini si Gunung Jambul, si emaknya udah nggak ada teman-teman. Oke, saya akan dekati sama ini. Oh tuh, sama-sama berani kalau sama ini teman-teman. Nah, dia mau berantem. Semua ayam-ayam yang ada di sini pernah sakit teman-teman, tapi kita atasi dengan amoxicillin campur bawang putih. Alhamdulillah semua bertahan bertahun-tahun nih teman-teman. Ini kurang lebih 3 tahunan. Dulu tahunannya deh. Iya. 4 tahunan kata bapak saya tuh. Oh 5 tahunan katanya, tapi di rumah di tempat kami ini kurang lebih 3 tahunan, karena dulu orang yang punya ini. Kita dapat dari orang, bukan hasil dapat sendiri. Cabai rawit ini kemarin patah tajinya teman-teman, tuh pendek semua. Itu kokok si betinanya itu. Bedaan bau ya. Ngutak itu kerok. Coba saya pisahin ini teman-teman. Nih sedang berdua ini. Coba suaranya ini. Dengar suaranya sih. Cabai rawit dulu teman-teman.
Kita coba dengar suaranya. Alah, itu memori kan jahit jadi. Oke teman-teman, cabai rawitnya disalip sama si Gunung Jambul. Ini masih belum berani koker. Nah, itu disalip sama si Gunung Jambul. Ini masih kecoh, kita panggil kecoh teman-teman. Gunung Jambul, koker, Gunung Jambul. Oh ini nggak mau, ini belum mau, ini dia mau berantem terus. Gunung Jambul. Gunung Jambul. Cabai rawit, cabai rawit. Balas cabai rawit. Belum mau balas ini teman-teman. Gunung Jambul, koker. Gunung Jambul. Oh, belum mau koker nih teman-teman, mungkin kurang ngemut. Oke teman-teman, nah, jangan lupa subscribe channel Ayam Hutan Hijau ini. Saya akan akhiri video ini dengan akhir kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.